Sakantikon rimchaksoa Garo Reporter channel-ona. Na·simang salantion ia channel-oniko mingsingbegipa manderangni janggi tanganini gimin knasona gita man·enga. Da·alo ia video-o anga na·simangna A·chik me·chik YouTuber-rangoniko jemangan 10,000 subscriber cross ka·ahachim ba batahachim uamangko na·simangna anga mesokatna gita am·enga. Na·simangara uamangni video-rangko niama nirongja aro badia YouTuber-ko na·simangara namnikbata, badia YouTuber-ni video-ko nina gita namnikbatachim na·simangba comment-o aganatna gita man·gen. Bebeko agangenchim ong·ode, audience-rangba me·asarangan bang·bata, me·chikrangde komienga. Ua gita dake YouTuber-rangba A·chik me·asarangan bang·batenga, me·chikrangde komienga, indiba da·ode me·chikrangkoba nikbana gita man·engaha. Uamangko nikengon an·ching uamangna support ka·na gita nangchongmota, uamangkoba ra·dona gita nanga. Uamangba maikai dakode mikkangchi nambate kamko ka·angchina inenbani an·ching uamangna support ka·angna gita nangenga inenbani anga ia somoini bako aganchina gita namnikgen. A·chik me·chikrangoni YouTuber ong·chenggipa ba YouTube-o kam ka·chenggipade Niknik Sangmaan ong·chenga, Shillongo dongenga. Ua YouTube channel-o join ka·ani 2017 bilsini April-ni 2 tariko join ka·a. Video upload ka·aniara 124 gapengaha, subscriber-ara 61,900 gapengaha. Nigipa views-ara 3,943,241 gapengaha. Gnigipa BD Garo Production, Nandita Rachel inenbani minga owner-kora aro Bangladesh-oni ong·a. Subscriber-de ian bang·batgipa ong·aia. YouTube-o join ka·ani 2017 bilsini July-ni 20 tariko YouTube-o join ka·a aro video upload ka·aniara 283 gapengaha. Subscriber-ara 67,400 gapengaha. Nigipa views-ara 6,04,08,938 gapengaha angni tarimitingode, indiba na·simangni niani somoiode haita iana batnaba dongaha. Gittamgipa Chesil CH Marak, songde Garobadani ong·a, Garo Hills-oni. YouTube-o join ka·ani 2019 bilsini July-ni 6 tariko join ka·a. Video upload ka·aniara 111 gapengaha, subscriber-ara 24,500 gapengaha, nigipa views-ara 902,556 gapengaha. Brigipa Garo Girl Gaming, bimingkora Danchi Mary M Marak inenbani minga. YouTube-o join ka·ani 2020 April-ni 18 tariko join ka·a. Video upload ka·aniara 75san ong·kuenga, subscriber-ara 21,000 gapengaha. Nigipa views-ara 662,972 gapengaha. Bongagipa Tani Sangma, ian A·chikan ong·a aro Japan Tokyo-sa dongenga, ian Turani ong·a, songtangde. Uaba YouTuber ong·e YouTube-o kam ka·enga. YouTube-o join ka·aniara 2011 bilsion join ka·a, October-ni 26 tariko. Video upload ka·aniara 35 gapengaha, subscriber-ara 19,800 gapengaha. Nigipa views-ara 4,61,146 gapengaha. Bon·kamgipa ba dokgipa Benika Sangma, songde uan Assamoni ong·a. YouTube-o join ka·aniara 2018 March-ni 14 tariko join ka·a. Video upload ka·aniara 44 gapengaha, subscriber-ara 14,800 gapengaha. Nigipa views-ara 634,652 gapengaha. Degimin ia sakdok A·chik me·chik YouTuber-rangoniko na·simangna anga mesokataniko dakaha. Iana agreba gipin A·chik me·chik YouTuber-rang dongenga, uamangde 10,000 gapkuja, mitamrangara 5,000, mitamrangara 1,000, mitamrangara 1,000 gapna sepangenggiparang dongenga. Iamangna support ka·an baksa an·ching ua gimikkon nikgenchim ong·ode an·ching support ka·na aroba video-rangko share ka·grikna aro subscribe ka·e an·ching dakchakna, tangka paisa on·e an·ching dakchakna gita man·ja. Indioba subscribe ka·achi video-rangko nianichi dakchakgrikna inenbani anga na·simang sakantiko mol·molpana gita namnikgen. Una agreba na·simang sakoba angni video tarianirango nikchanggenchim ong·ode na·simang comment-o aganatna gita man·gen. Amikaba donga, amikaba 10,000 gapahachimba inenbani na·simang aganatna gita man·gen. Maina angni sandianio hide ka·giparangkode nikja, maina mitamrangde subscriber-ko hide ka·e dona aro private-o dona. Jedake sandigenchim ong·oba private-o dongenchim ong·ode ma·sina gita man·ja indiba ian private-o donjangchim ong·ode, hide ka·e mangmang donangchim ong·ode, sandie nianio nikna gita man·achim. Unigimin iasan aro una agreba Assamo songdongenggipa A·chik YouTuber-rangba donga. Uamang niksengna gita amjaenga aro mingsingna gita man·jaenga. Baita sakrang mingsingangengahachim aro baita sak Assamni YouTuber-rang dongachim. Iakoba na·simangna anga ja·mano tariatgen, na·simang niksona gita man·gen. Maina da·o dipet niatgenchim ong·ode Meghalayao songdongenggipa, Garo Hills-o songdongenggipa YouTuber-rangsan niksengna gita man·enga aro mingsingna gita man·enga aro Meghalayao dongenggipa A·chik YouTuber-rangsan bang·batenga ine nikatna gita man·gen, Assamonikode nikkujaenga. Unigimin iako anga mol·molatpana gita namniken, Meghalayao songdongenggipa, Garo Hills-o dongenggipa A·chikrang, Assamni A·chikrangna support ka·aniko nangenga, Assamni A·chikrangnaba dakchakaniko nangenga. Na·simang channel-ko subscribe ka·e, video-rangko share ka·e, na·simang dakchakpachina. Maina tangka paisako an·ching on·gile dakchakna gita bilgri. Anga chanchia jemangan Garo Hills-o songdongengachim na·simang sakanti support ka·anggen aro dakchakanggen inbani anga ka·dongsoenga. Unigimin iasan da·alni video-de bon·kame na·simang sakantiko mol·moltaiani na·simang angni video-ko niengon, video-ko nian baksana channel-ko subscribe ka·kujagenchim ong·ode channel-ko subscribe ka·e man·ara kantirongkoba sikdepe donbo gitalgipa video-ko notification man·sona gita maina na·simangni dakchakaniko angnaba nangenga, maina angaba saksa Assamni A·chik YouTuber-an ong·a. Na·simangni dakchakanichi, na·simangni support ka·anichi maikai dakode angaba dal·na gita, chu·na gita man·gen. Unigimin iasan ia video-ko namnikgenchim ong·ode, like ka·na gita gualpanabe, mikkangchiba na·simangna anga ian dakgipa video-ko tariatgen. Ia video-ko chakchike nigipa sakantiko mitela, sakantinan. Bye bye.